Sajeroning pamargin upacara Baligia Punggel sane kamargiang olih Semeton Agung Puri Daen Bencingah, rahina inuni sane secara wuku Uye, kamargiang upacara mapapada. Pamargin upacara kamiletin samian pasemetonan Agung Puri Daen Bencingah, kasarengin antuk krama Desa Akah Klungkung. Upacara mapapada sane kamargiang ring Puri Daen Bencingah Klungkung puniki pinaka dudonan upacara Baligia Punggel. Sadurungnyane taler sampun kamargiang upacara ngangget don bingin. Manut pangrajeg karya Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet, mapapada puniki madue tetujon nyuciang wewalungan sane jagi kaanggen sarana upacara. Wewalungan sane katur minakadi marupa kebo, penyu, bebek, wiadin ayam. Salanturipun samian wewalungan kaupacarain sadurung kaanggen ring pamargin murwa daksina. Samertin saking pamargin upacara Baligia puniki, wantah ngrastitiang mangda para leluhur sami sida ngamolihang genah sane becik, manunggal ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sapisanan nglungsur karahayuan kasukertan jagat. Ring pamargin karya Baligia puniki taler tegep antuk upacara Dewa Yadnya, Buta Yadnya, wiadin Resi Yadnya. Pangrajeg karya taler ngaturang suksmaning dahat majeng samian pasemetonan wiadin krama ring wewidangan Desa Akah Klungkung sane sampun nyarengin ngremba pamargin upacara, mawinan sida margi antar labda karya. Murwa daksina wewalungan. Jadi mapiteh ping tiga, wewalungan tetujonnyane nenten tios wantah wewalungan atau binatang-binatang yang akan kita korbankan sebagai korban suci di dalam karya ini, kita sucikan dulu. Jadi upacara-upacara ini tidak semata-mata Pitra Yadnya, tetapi ada Dewa Yadnya, ada Buta Yadnya, ada Manusia Yadnya, dan juga ada Resi Yadnya, yaitu berupa Resi Bojana nanti. Jadi lengkap sebenarnya Panca Yadnya dilaksanakan di sini. Manggala utama karya Ida Dewa Gede Agung Lesmana nlatarang, upacara mapapada puniki wantah pinaka dudonan karya Baligia Punggel sane kamargiang olih pasemetonan Agung Puri Daen Bencingah. Sasampun pamargin upacara mapapada jagi kalanturang antuk upacara Resi Bojana sane kamiletin antuk 38 sulinggih. Manut saking sastra puniki wewalungan utawi beburon inggih punika kebo, penyu, bebek, alu sareng empas punika. Taler punika wenten wewalungan utawi beburon sane tiosan. San punika jagi kalanturang puniki indik upacara Resi Bojana. Resi Bojana puniki kamiletin utawi puniki kaulemin olih puniki 38 Ida Pedanda. Upacara mapapada kapuput antuk tigang diri sulinggih Siwa wiadin Buddha, minakadi Ida Pedanda Gede Keniten Arimbawa saking Griya Tegal Sari Denpasar, Ida Pedanda Wayahan Keniten saking Griya Tengah Semarapura, miwah Ida Ratu Dalem Surya Sogata. Sasampun puput pamargin upacara mapapada, kalanturang antuk upacara Resi Bojana, pinaka rasa suksmaning idep majeng Ida sulinggih sane sampun nyarengin muput karya, mawinan prasida mamargi antar. Pucak pamargin karya jagi kamargiang ring rahina Redite Umanis wuku Menail. Bayu di